Sirik Leitongda Kuki militantsinggi bunker thugaiba changlubada combined force ka khuthoknakhre. Imphal West ki Lamsang Assembly constituency gi aroiba saruk oiriba Khongnang Pokpi gi na awang thangbada leiriba hana mitaisingi farmhouse na chingba sing leiduna chalairambadagi Kuki militantsing na khudum chansinduna thamlagliba Sirik Leitong haina khangnaba maphamda Kuki militantsinga combined force ka kanba mongda khuthoknakhre thogdok asi ngarang nungthil pung 3 khara helakbada thokiba nei Sirik Leitong haina ka khangnaba mitaisingna sizinarakiba mafam asina singkhonggi sarukta leiba nei masigi hek mathaktana singsat kauba chinggi saruk amadana Kuki militantsinggi designated camp ama leirakhiba nei Sirik Leitong haina ka khangnariba mafam asi Kuki militantsingna lauksilakduna mafam asida leiba farmhouse na chingba taraga mapan maina tumna thadokhibada natana mafam asida san yoksaba chahi marfurom suraba ahal amasu makhoina faraga purubadagi police rescue tawbagi thogdok phawba thokraba nei matam adudagi hauna mafam asi makhoina control tawbada natana singthaklomda leiriba designated camp dagi kumtharaklaga bunker sing amasong camp na chingba saraga leiraklibani haire talaksida chief minister N Biren na mangjongnana laukthokladuna tha asigi manga dagi string amasung tamgi bunker sing thugaiduna laukthoklegani haikibagi matungin ngarang BSF IRB amasung Sekmai police ke combined team amana mafam asida changsinduna Kuki militantsinggi bunker sing leibra haiduna yengsinna changsilubada Kuki militantsing na nongmai kapsilakibani haire masidagi combined force ki maikaidagi su khuthanduna nakal anigi marakta akanba mongda khuthoknakhe mafam asigi khunja amana phongdorokpadade combined force da yauriba BSF personnel singna Kuki militantsing tamna LMG fawba sizinaduna kapkhi haire adubu khuthoknakhiba si numidang wairam mamsilakpa phawba chathakhrabasu combined force ki maikaidade asok apanamata yaukhide adumoinamak Kuki militantsinggi maikaida misimina yaukhibra haibadude khangba ngamdri haire mitaisingna sizinaragliba Sirik Leitong hairiba mafam asida leiba farmhousing Kuki militantsingna mai thadokhibada natana mafam asida yokpa san yauna yumda yokpa sasing fawba halaga chathokhiba leikhravani haire